Smai ser, croeso I grochan Disney. David dwi. Ac April dwi, dau o ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Dewch I mewn. Helo pawb, da ni yma efo penod arall o Grochan Disney. Helo April. Helo David, sut wyt ti heddiw? O, dwi'n teimlo'n sal yn anffodus y mis yma. Sgen I ddim llais o gwbl ar hyn o bryd, felly mae'n ddrwg iawn gen I. A sut oed ti, April? Dwi'n iawn, diolch. Yn ein penod diwetha, roedden ni'n siarad am Dilyniannau. Gair defnyddiol iawn heddiw, Dilyniant, ei ffilm sequel. Mae Disney wedi cyhoeddi sawl Dilyniant sy'n dod allan yn y dyfodol yn fuan mewn sinemau. Mi wnaethon ni siarad am Moana 2, Inside Out 2 ac ati. Felly, heddiw, roedden ni'n meddwl a basau hi'n ddiddorol I ddechrau ein penod efo siarad am ein hoff Dilyniannau Disney. Awgrym gan April. Ie. Rwan, mae Dilyniannau Disney wedi bod yn boblogaidd iawn ers tro. Mae'n nhw'n gyffredin heddiw. Mae na Frozen 2, Ralph Breaks the Internet ac ati. Dwi wrth fy modd efo Frozen 2 hefyd. A fi hefyd. A'r ffilmiau Pixar hefyd, Toy Story, 2, 3, 4 ac ati. No, wrth gwrs. Diolch. Ond yn y gorffennol, doedd Dilyniannau Disney ddim yn boblogaidd iawn o gwbl. Roedd Disney yn rhyddhau Dilyniannau dim ond ar fideo, dim yn y cinema. Return of Jafar oedd y ffilm cyntaf proper. Dilyniant I Aladdin, wrth gwrs. Roedd na sawl Dilyniant dim ond ar fideo dros 90au ac 2000au. Ac ella mae pobl ym Mhrydain yn cofio Disney Life. Cyn I ni gael Disney Plus, mi wnaeth Disney creu Disney Life I testio streaming service newydd. O, dwi'n cofio achos ro'n i'n gallu gwylio sawl ffilm Disney newydd. Ffilmiau nad o'n I erioed wedi gweld o'r blaen. Cars, Lilo and Stitch, ac hefyd sawl Dilyniant hefyd. Wel, felly, April, be ydy dy hoff Dilyniannau Disney? Wel, David, mi nes I ddarganfod sawl dilyniant bendigedig. Do'n I ddim yn siŵr be I ddisgwyl, achos pan mae pethau yn mynd yn sydd I fideo, heb mynd i'r cinema, dach chi'n disgwyl ffilmiau gwael. Yeah. Ond mae rhai ffilmiau'n eitha da. Ro'n I wrth fy modd pan nes I ddarganfod The Fox and the Hound 2. Achos, fel pobl yn gwybod, dwi'n fan mawr o gerddoriaeth canu glad, country music. Mae'n prequel, really, Fox and the Hound 2. Ydy. Wel, tipyn bach. Dwi ddim eisiau deud y stori gyfan, dim spoilers. Ond, mae yna bobl enwog iawn yn y ffilm. Mae Reba McEntire yn y ffilm. Yeah. Fancy. Ac hefyd, Patrick Swayze. Patrick Swayze. Nobody puts baby in a corner. Yeah, da iawn. Patrick Swayze hefyd. Yeah. Mae'n nhw'n canu yn y ffilm. Ac mae'r cerddoriaeth yn dda iawn. Ydy. Mae'r cymeriadau yn cute iawn. Dwi'n ei gymeradwyo. Ac hefyd, dwi'n dwlu ar Lilo and Stitch 2. Os da chi ddim wedi gweld y ffilm o'r blaen, mi fyddech chi angen tissues, okay? Mae Disney yn gallu creu ffilmiau trist iawn, ond bendigedig hefyd, wrth gwrs. Be amdano ti, David? Be ydy dy hoff Dilyniannau Disney? Wel, mi fydda i'n ddiflas achos dwi'n cytuno efo ti. Dwi'n hoff iawn o Fox and the Hound 2 a'r cyfres Lilo and Stitch. Ro'n i mor hapus pan nes ti rhannu'r ffilmiau yma efo fi. Wel, just I ddeud wrth bawb,
Dwi'n cymeradwyo Lilo and Stitch 2. Mae Leroy and Stitch a Stitch the Movie yn dda, ond mae Lilo and Stitch 2 yn anhygoel. Yeah, dyna Lilo and Stitch 2. Stitch has a glitch. Stitch has a glitch! Stitch has a glitch, yes. Iawn. Stitch has a glitch. Hefyd, dwi'n cofio rwan, mae Disney wedi cael llawer o Dilyniannau yn y gorffennol hefyd. Wel, tipyn bach. Achos dwi'n hoffi pethau fel The Island at the Top of the World, Dilyniant i 20,000 Leagues Under the Sea. Mi wnaeth Disney greu sawl dilyniant i Herbie, neu The Love Bug hefyd. Oh, Herbie, wrth gwrs! Yeah, dwi'n hoffi hefyd Davy Crockett and the River Pirates, Dilyniant tipyn bach i Davy Crockett, King of the Wild Frontier. Wow. Ac hefyd mae Disney wedi rhyddhau ffilmiau eraill i fideo fel Little Mermaid 2, Return to the Sea, Bambi 2, Pocahontas 2, llawer o ffilmiau. Oh, yeah. Eto, mae Little Mermaid 2, Little Mermaid 2 yn iawn. Hefyd, dwi'n cofio mae na Lady and the Tramp 2, Scamp's Adventure. Scamp's Adventure? Dwi'n meddwl, ond dwi ddim wedi gweld Lady and the Tramp 2. Scamp's Adventure, eto. Dwi wedi ceisio gwylio Lion King 2, ond dydy'r ffilm ddim i mi. Ond dwi wedi clywed bod Lion King 1 a hanner yn dda iawn. 1 a hanner? Ie, rhwng Lion King a Lion King 2. Ar Disney Plus? Ie. Da chi'n gallu gwylio unrhyw o'r ffilmiau yma ar Disney Plus. David, wnaeth yr Animeiddwyr yn Disney ddefnyddio'r Dilyniannau i ddysgu sut i greu ffilmiau? O, cwestiwn da iawn, April. Mi gaeth rhai Dilyniannau hyn eu creu yn y studios yn Florida, dim yn California. Pan cafodd Disney MGM Studios, neu Hollywood Studios, ei agor, roedd Disney isio gwneud rhai ffilmiau yn ei studio newydd. Roeddech chi'n gallu mynd ar daith i weld y studios a gwylio'r animeiddwyr. Siarad am barciau Florida, ein segment nesaf ydy newyddion y parciau. Mae gynnon ni lawer o luniau newydd o Disney. Lluniau o Tiana's Bayou Adventure yn America. Mi fydd Tiana's Bayou Adventure yn agor haf eleni. Ymwelwch ar tudalen Instagram Disney. Mae'r lluniau'n edrych yn dda iawn. Cymeriadau newydd, ffrindiau anifeiliaid sy'n canu yn ystod yr atyniad. Mae'r atyniad yn edrych yn wyrdd iawn hefyd. Ydy, mi fydd na lawer o blanhigyn a phethau gwyrdd eraill, ac mae'r animatronics yn edrych yn fendigedig. Ydy, dwi'n cytuno. Wrth gwrs, efo pob atyniad newydd, mae Disney yn defnyddio well technoleg. Felly, mi fydd yr animatronics yn anhygoel am Tiana's Bayou Adventure. Da ni'n edrych ymlaen at ein taith nesaf i Florida. Pryd, da ni ddim yn siŵr. Ond, da ni'n edrych ymlaen at y bwyd newydd yn yr ardal o gwmpas Tiana's Bayou Adventure ac yn gweld Tiana neu na fi'n Louis yn cerdded o gwmpas Frontierland. Neis iawn. Oes na unrhyw newyddion arall, David? Oes, newyddion mawr o Baris. Mi fydd Walt Disney Studios yn Disneyland Paris yn newid ei henw. Disney Adventure World ydy'r enw newydd, efo'r tiroedd newydd fel World of Frozen, Marvel Avengers Campus, World of Pixar ac ati. Mae'r Studios Park yn teimlo fel parc efo tiroedd immersive, really. Dim studios sy'n gwneud ffilmiau rwan. Felly, mi fydd o'r enw yn newid yn 2025. Rwan, ein thaith am y mis yma. Roeddwn ni'n siarad am Return of Jafar ac Aladdin. Oeddech chi'n gwybod mae Robin Williams oedd actor llais Genie yn y ffilm? Oedden, mae pobl yn gwybod hynny. Wrth gwrs. Wel,
Yn Return of Jafar, wnaeth Robin Williams ddim dod yn ôl I chwarae'r genie yn y ffilm. Yn lle hynny, mi wnaeth Dan Castellaneta chwarae'r genie. Mae Dan Castellaneta yn enwog am chwarae Homer Simpson yn y Simpsons. Oh, wow! Beth bynnag, mi fasai Robin Williams yn dod yn ôl I chwarae'r genie eto yn Aladdin the King of Thieves yn 1996. Huh. Well, diolch, David. Dyna fo am y mis yma, a dyna fo am Dymor un o Grochan Disney. Dyma ein pennod olaf am y flwyddyn. Mi wnaethon ni ddechrau Crochan Disney y flwyddyn yn ôl. Do, a dwi'n falch iawn. Felly, diolch yn fawr iawn I chi a Cynulleidfa am wrando. Diolch fel arfer I Gwawr Dafydd am ei help efo'r sgriptiau. Diolch I Fenteriaeth am ei cefnogaeth. A diolch I ti, April, faswn I ddim yn gallu gwneud y podlediad hebddo ti. Croeso, David. Wela chi mis nesa, pawb. Hwyl fawr, ser. Mae'r bennod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2024, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch I noddwyr Menteriaeth Conway a Gwawr Dafydd ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan, bawb.